maju. Jalan. Jalan di tempat. Stop. Nah, formasi. Jalan. Nih. Stop. Pada inspektur upacara. Hormat. Stop. Tegak. Stop. Lapor, pengibaran bendera siap dilaksanakan. Jangan. Inilah prosesi latihan Paskibra tingkat Kecamatan Sukasari dalam acara pengibaran bendera yang didampingi langsung oleh kakak pembina dari Satpol PP Bapak Cece, dan ini salah satu petugas pembawa bendera. Jalan di depan. Stop. Tutup formasi. Jalan.
1 langkah ke belakang. Jalan. Hadap kanan kiri. Gerak. 3, 4 langkah ke belakang. Jalan. Teruskan. Terus. Pada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Balik kanan. Langkah tegap maju. Jalan. Henti. Gerak. Jalan di depan. Gerak. Tutup formasi. Jalan. Oke, inilah pasukan Paskibra peserta dari siswa-siswi SMK Al Munawaroh Sukasari yang sedang melakukan pelatihan upacara menaikkan bendera untuk pelaksanaan pada tanggal 17 Agustus dalam rangka HUT RI tanggal 17 Agustus tahun 2022 di Kecamatan Sukasari. Terima kasih.